agora governu seidauk iha desizaun serteza hodi reativa organizasaun arte marsiais ne'ebé durante ne'e hetan suspensaun. Lia hirak ne'e hato'o husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, kinta-feira, loron 5 fulan Dezembru tinan 2024, hafoin remata enkontru ho Xefe Estadu José Ramos Horta iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Xefe Governu observa, hahalok joven liuliu juventude arte marsiais sira hahú hatudu maturidade, maibé kona-ba atu reativa prátika arte marsiais ne'ebé durante ne'e suspende, governu seidauk bele deside. Lai kampu ne'e nakonu ho joven. Nakonu, ha'u la haree imi-nia oin. Mas, kapás de tempu estava no fim, la akontese buat ida. Di'ak ona. Di'ak ona. Ne'e mak emosaun, kapás de joven sira komesa a dúvida agora katak hatene saida mak estabilidade, saida mak armonia. Fraternidade umana ne'ebé Papa lori mai ne'e, hela iha. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.